Hmasa bik ah ka biakinn thiang ti kan hruaitu ngandamnak le khua caan ṭha kan petu kan Bawipa kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Hi hika pakhat cio in nan kut kan tlaih ngah lo i zan ah cheukhat cu kan tlaih i kan tlaih rih lomi zong atu hika biakinn chungah zapi te nan kut kan tlaih hna. A hmasa ah ni khat chung ni hnih chung kan cawn dingmi vialte i kan biatlangpi kha von rel hmasa ka duh. Genesis a ngan 16 a hme pariat te kha mah kha kan biatlangpi ah kan hman lai. Genesis a ngan 16 a hme pariat. Khuazei in dah na rat i khuazei ah dah na kal lai? Voikhat ka nolh ṭhan lai. Khuazei in dah na rat i khuazei ah dah na kal lai? Pathian bia a si. Pathian cungah na hau ko seh. Mah kan Bible catlang te hi khuazei in dah na rat i khuazei ah dah na kal lai timi biahalnak hi mi vialte ca a si. Kanmah pumpak cio kanmah ca zong si. Khuazei dah na rat lai, khuazei ah dah na kal lai ti hi Hakha in ka rai, Hakha ka kal lai, Chuncung ah ka chuak i Chuncung ah ka um peng lai ti bantuk khi si lo. Bible ca si tikah kan thlarau kong a si. Kan nunnak kong khi a si. Mah ruangah vawleicung mifim mithiam hna nih zong an hal pengmi a si. Pathian a thei lomi hna ca zongah mah biahalnak hi minung hi zei ruangah dah vawleicung kan nun a ding te zei bantuk dah kan si hnga? Nehhnu chan timi te um maw? Nun ṭhannak ti te um maw? Zungzal nunnak timi hmailei chan um maw? Kan chuah in thlanmual ah maw kan tuanbia hi a dong ko? Asiloah thawh ṭhan ti te hna a um maw timi hi Pathian a zum lomi hna nih zong an hal lenmi a si. Zei ruangah minung in kan ra chuak? Zei ruangah kan thi? Mah cu Pathian a biami kan ti ko lai. Atu i kan zummi thungkam Pathian a biami zong an um. Cun Buddha te hna, Muslim te hna, Islam te hna kan ti zong khi Pathian an ngei cio cu mu. Pathian a biami hna nih zong mah biahalnak te kha an rak hal tawnmi a si. Khuazei ah dah kan va dongh lai? Khai na Bible te kha ai peh lo bantuk he Genesis. Oh, 16, 16, sorry. Ah, 16 si lai. Kan i lawm. Kha 16 pariat te kha kan zoh ṭhan ta ko. Mah kha palnak tete kha number pariat he ka cawi si ka van relmi kha cu hmaan ko. 16 18 ka relmi kha hmaan ka ṭialnak kha pal si. Minung hi kan ruahnak, kan theihhngalhnak hi kum li, kum nga, kum ruk hrawng ah hi a karh zawzawk holh kan thiam ning te hna khi khi kan fimthiamnak kan theihhngalh khawhnak khi kum li, kum nga, kum ruk, kum riat tiang hrawng ka ti ko seh. Mah hrawng i kan cawnmi le kan thiam ning khi zawzawk tein a kai. I kan upat hnu hin kan theihhngalhnak khi a karh a nuar cang. Tampi khi kan va chap ti lo. Mah cu zei ruang a si tiah mifim pawl nih an hlathlai tikah kan hmet lio tiah biahal kan hmang ngai ti si. Ka nu mah hi zeitin an tuah? Ka pa mah cu zeitin an auh? Sayapa mah cu zeitin si? Bia kan hal lengmang tikah kan u le kan nu kan pa le kan saya hna nih aw mah cu mah saram an ti, mah cu mah thlaici an ti, thil hmin tete khi tampi in kan chimh tikah kan fimthiamnak khi a kan sazawk. Kan upat tikah kan theihngal dih kan ti, bia kan hal ti lo. Bia kan hal a tlawm tikah a kan chimhrintu le cawnpiaktu zong kha a ra lut ti lo cu mu bia kan hal lo tikah. Mah ruangah minung cu bia tampi kan hal tikah tampi theih chin khi si ko. Hi atu nihin zongah tampi nan hal duhmi tete kha nanmah i halmi si. Kannih nih zong kan chim khawhmi, kan leh khawhmi tete um lai, kan leh khawh lo cu kanmah zong cu a chap lengmang dingmi, a kawl bet lengmang dingmi khi kan si ko. Pathian bia kan cawn tikah kan Bible Cathianghlim hi Pathian bia pi cu si i Bible ca hmang loin Pathian bia cawn khi fawi lo. Bible ca kha tu le tu kan hman ko lai. Bible ca kan rel a tam, Bible ca kan ngai a tam tikah Pathian amah kong zong tampi kan theih. Amah i a duh ning zong cu tampi kan chap. Amah i duh ning in nun khawh ding in zong ṭhawnnak kan lungthin ah rianṭuan i zulh khawhnak kha ṭhawnnak zong amah nih a kan pek. Mah ruangah Bible ca kan rel a tlawm, a ngai kan ngaih zong a tlawm, A si ahcun amah kong kan theih zong a tlawm lai. Kan nun ning i a duh ning i va nun khawh ding zong cu kan zulh khawhmi a tlawm te lai. Zei ka ti lai, tampi kan chambaunak, kar kan hlan khawh lonak te cu mah zawn ah kha a si peng ko. Mah i biahalnak hi kan Baibal ca lila hmang khan duhsah duhsah tein fianter kan i zuam lai. Minung hi kanmah i kan ruah ning bantuk khi kan rak si lo i kanmah le kanmah kan i zoh le kan i ruah tikah cun aya kannih khuate hna cu ai kannih te tham cu ti khi kan hmang. Asinain Pathian nih zeitin a kan hmu ti khi tampi kan ruat lo cu kan hal lo. Pathian nih zeitin a kan hmu a kan cawisan tuk lio ah kanmah le kanmah cu eh kei te tham cu ah kannih te hna cu ah kan ti kan i ṭhum tuk kan tawidor tuk. Pathian nih a kan cawisan lio ah kanmah le kanmah kan i ṭhum tuk tikah mah kha a poinak tete a si. Mah ruangah Pathian bia kan cawnnak ah hin Baibal ca hi tu le tu cawn lengmang hau. Baibal ca kan cawn tik zongah khoika hrawng in kan cawng lai kan ti ahcun a hram thawk te cawn peng hau. Ziah kan ti ahcun sianginn i ca kan cawn zongah ABC in kan thawk ko cu. Khat hnih thum one two three bak in kan thawk. ABC kan thawk hnu lawngah ka nu na dam maw ka pa na dam maw ti kha kan va ṭial kho cu. ABC thawh ta loin catluan kha ṭial khawh si lo. Mah ruangah ABC kha rel hmasak hau i kan Bible i a hramthawk Genesis i kan thawk bak lo ahcun hika a lai le donghnak lei thawk nga lo. Mah ruangah Pathian i amah le amah aa langhternak, amah le amah aa phuannak zong cu Genesis in hram a thawk. Mah ruangah Genesis in hram kan thawk lai i Pathian i van le vawlei a ser ningin minung a kan ser ningin semtirnak hram a thawk i sualnak sung i kan tluknak ihsin khamh ṭhan kan sinak kong le Pathian sin i hruai ṭhan, auh ṭhan, a tefa i a kan thim ṭhannak kong mah kha kan va phan lai i mah cu Pathian pennak kan timi zungzal nunnak kha a va si. Mah ruangah khoika in dah na rat, khoika dah na kal hnga ti hi Pathian sin i a rami kan si, Pathian sin i a phak dingmi lawngte kan si timi te kha atu ni thum ni li chungah kha kha fianter kan i zuam lai. E, nannih tah nanmah lei teh mah bantuk mah bantuk kong khi theih hngalh kau deuh le thuh deuh i theih hngalh kan duh ti bantuk nan duhmi tete um ahcun mah kha rak chim ko u law zei ka ti lai va rel le va kawl le tlawmpal te ruah caan a um tikah fian deuh i chim khawh si cu atu hal i atu chim khi voi hnih kha cu a kheng taktak lo. Nanmah lei nih teh mah kong lei hi tam deuh in thei seh law ti bantuk theih hngal nan duhmi tete um ah cu nanmah lei chim caan tete zong si. E, mah le kan thawh hlan ah keimah le keimah hniksennak hi hau hnga maw? Tam deuh cun nan ka thei cang ko lai ka ti. Cawnpiaknak van tuah i cawnpiaktu min te naa theih lo khi a ṭha theng lo cu. I hniksennak kha tawi tein ka van tuah hmasa lai maw? Ka mithiang hin cu Payas a si, Fara Payas ka si. Falam lei ah cu Fara Pius zong an ka ti. I ka lai hmun cu kei Lian Cung si i ka khua hi Zakhel khua Falam peng si. I Fara kan ṭuannak hi thawng hnih kum hnih khan ordination kan hmu i atu hi cun kum 15 tling cang. I ka dang ka dang ahcun ṭawan kan ceitu ka rianṭuannak hi cu Cawbuk ah siangngakchia hna zohkhenhtu ah khan rian ka ṭuan. Tangriat pawl khi kan zohkhenh i ni kum ah pakhat te chung cu nan rak thlah nain zarh khat a tlin hlan ah a kan kirtak a kan kaltak i hika le aa let ṭhan i tukum le nan rak thlah lo i chungchung hin ka fale lakah an tel lo. Cawbuk ah khi sianginn pakhat ni kum khan kan thawk i tangriat pawl siangbawi ṭuan a duhmi siangbawi si a duhmi hna kha kan zohkhenh i a cozah sianginn ah kha tangriat can va kai. Asinain an rat tlun le ei le din le zan i thlacam le zingka le misa ti bantuk kha kanmah nih kan zohkhenh an ei din vialte kha bupi nih mu mah kha rian ka ṭuannak cu si. I tukum hi kan diocese chungah thawngṭha hi a leng kho lo ee, a tlawm ee ti khi kanmah lila nih zong kan theih ko, bu dang nih zong thawngṭha nan chim lo ee an kan ti lengmang mi kha Father te nih mah bantuk kan si i ka kip a kal kho deuhmi thawngṭha chimtu ding hi thlah kho si law ti kha Father cheukhat nih a sun van tun tikah Father Pius ko seh an ka ti i Bishop pa nih zong aw a manh ko lai, caan a pe kho ko lai tiah a lung a tlin ve tikah khan keimah zong cu an ka auhnak kip ah khan ka kal cang. Keimah um lo lio cu Father dang nih an rak zoh i kan hnu kha thlakhat chung Calṭhawng Parish le Khuarang Parish ah ka va kal. I atu nanmah siangsang kha ka um lai. I October thla hi Falam ka kal lai i Naring lei Fanṭhen lei zong khi atu fur a dih hi cun voikhat auh an ka timh. Mah le cu keimah le keimah hniksennak va si ko selaw Pathian bia lei ah siseh, bupi zumnak lei ah va siseh, thawngṭha lei le music lei ah va siseh khi nanmah lei i theihhngalh duhmi mah zawn ah hi kan tha der e, mah zawn ah hi ṭhancho kan duh e, mah zawn ah hi chap lengmang, tamter lengmang kan sin kan duh e ti bantuk khi nanmah zong khi nan aw an te zong si thei ka duh ve cu keimah lawng in chim len cu. Biahalnak tete maw, chim duhmi tete maw kha rak chim ta ko. Khoika zawn bantuk i ṭhancho ciammam khi nan duh. Ṭhancho cu kan duh cio cu si lo mei. Ṭhancho kan duh, i nuamh kan duh, rum chin kan duh, dawh chin kan duh, ṭhawn chin kan duh ko cu mu. I Pathian bia lei zong ah hin tampi kan herh ko. A hau ko maw? Ahohmanh tlamtling kan um lo i kawl lengmang, chap lengmang, rianṭuan bantuk si ve cu thlarau rianṭuan zong cu i hnek chih zuam chih he mah tikah tampi chap kan si ve lai cu khah nanmah lei chim duhmi tete pakhat khat mah cu zeihmanh ṭihphannak um lo te khan kanmah le kanmah kan si ko i aa na ding um lo te khan Ziah si Khrihfabu pi ṭhancho kho lo ti bantuk hi hal ko. Kan ṭhangcho tuk ko ti man nan i ruah. Ha? Nanmah khua lo nan zoh lai lo. Si Khrihfabu pi Hakha Diocese te hna kha van cuan ko. Tu thong ni kum 18 ah Jubilee kum 25 cu puai kan tuah lai. Kum 25 cu kan van tling cang i Hakha Diocese pi kha a hlan kum 25 nakin atu kum 25 ah teh zei kha kan i thlennak kan i ṭhancho teinak kong hi ziah kan ṭhancho kho lo ti bantuk kha hal awk si cu nan hal duhmi tete maw? A si ahcun nanmah lei i chim awk um lo ahcun mah kha hramthawhnak lei in Genesis bak in kan thawk cang lai. Kan biatlangpi i kan chim bantuk hin Pathian nih van le vawlei a ser hlanah van le vawleipi kha muihnak in a khat i pungsan ngei lo pi kha Pathian i bia ceunak um seh, van um seh, rilipi chuak seh ti a bia te i mah muihnak pi kha a va tong tikah a daw tukmi kan vawleipi van le vawlei kha um awk a ṭha tukmi ah aa thleng. Mah bantukin minung nunnak zong hi Pathian bia i a kan tong le cangka i thlennak a um. I thlennak a um tikah minung mitin cu kan i khat ko ee. Sihmanhsehlaw thlarau mit i kan zoh tikah Pathian bia i aa thlengmi kha cu a sunglawi tukmi nunning kha um cang chungah an um cang. Kan mui kan mui le kan pungsanpi kha aa va thlen lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau le kan nunnak ah kha lungput le ziaza kha tampi thlennak um. Mah ruangah tu zongah mah ni hnih thum chungah kha Pathian bia a simi Jesuh Khrih le thawngṭha le Baibal ca khan rak kan tong selaw kan thlarau le kan nunnak a tharchuahnak thlennak a um te lai timi kha ruahchannak nganpi kan ngei i Zarhkhat sung cawnpiaknak ka ngai ai ka tha zon chinchin ka tha chia chinchin pum ka huam ti lo nan tia cu bia lo si lai. Mah kha kan tinhmi si lo cu mu. Si ko lo mei. Ka Genesis ṭhiamṭhiam in kan thawk lai i a hmasa bik i Baibal ca kan kal le cangka zei kan hmu kho? A ngan pakhat, a hme pahnih ah. Genesis a ngan pakhat a hme pahnih ah vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo, rilipi cu muinak nih a khuh te. Van le vawlei ser hlan si. Eden dum ser hlan kha si. Pathian nih van le vawlei ser hlan ah min zong ngei lo, pungsan ngei lo, muinak nih a khuhmi si tikah Tuhnung pakhat hmanh um lo, um awk ṭha zong si lo. A mui ti kha i mer ciammam selaw zeitluk kan ṭih lai. Ṭih a nung, fih a nung, um awk ṭha si lo, duhnung um lo. Mah bantuk a simi kha Pathian nih ceunak um seh a van ti. Um seh, si seh timi Pathian i biafang nih a van tongh tikah ti i Pathian bia i a tong a tong in a dawhmi a dawhmi a ṭhami aa thleng dih maw aa thleng dih maw aa thlen dih zongah ko. A tawinak i kan chim ahcun minung zong cu kan pumsa hi vawlei tuahmi kan si tikah Pathian i bia Jesuh Khrih i a kan tongh lo ahcun pungsan ngei lo, mui zong ngei lo, muinak i khuhmi minung kan si. Pathian i bia Jesuh Khrih nih kan nunnak a kan tongh. Hika i bia kan timi bia cu minung ah a cang. Mah bia minung i a cangmi cu Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih zumtu kan si tikah kan chungah rian thar aa thlennak a um tikah hika i mui le pungsan le muihnak mah vialte sining vialte kha a von tlau i Jesuh Khrih ah duhnung te le a ṭha tukmi ah kan i thleng. Hi hramthawng ah pakhat ca kan duhmi cu Bible kan cawng, Pathian bia kan cawng kan ti tikah hlan tuanbia pipi khi kan cawng ah kan ruah lai lo. Ziah kan tiah cun Bible cu a nungmi cathiang a si ruangah nihin ni tiang bia a chim pengmi ca a si. Mah ruangah hlan tuanbia a si lo i hlan i an sining kong nih nihin kanmah sining zong a kan chimh peng. Kanmah sining a cawngmi kan si ko. Mah ruangah Bible hi theihngalnak kat chin ding i cawn dingmi a rak si lo i kan nunning i thlen ding i kan cawn awk a si. Mah kha philh hna usih. Bible cu Theihhngalhnak, fimnak. Baibal cu theihhngalhnak, fimnak karhter chin aw khi pahutu ṭan ti maw fimthiamnak, theihhngalhnak tam chin seh ti bantuk i cawn awk khi rak si lo i kan nunning kan i thlen khawhnak i cawn ding le rel dingmi khi rak si deuh. Mah ruangah Baibal tampi kan rel lai i Pathian bia tampi ka theihngalh lai ti nakin Baibal tampi ka rel lai i tampi ka sining kha thlen lai. Mah kha kan lung bak i fekte kan tlaih hau. Ziah kan ti ahcun Baibal cacawn hi cheukhat nih cun atu kan chan hi cu fimthiamnak a kar chin tikah Khrihfa hna i Baibal hi zumtu si lomi hna nih zong an cawn an cawn i buai sang pipi in ngah ko, hmai ṭha ṭha in ngah ko. Asinain Jesuh Khrih an zum thei lo. An nunning thlen lo i sining le zumhnak thlen hlei lo i Baibal cawn lengmang kha vawlei fimthiamnak cun kan ko lai, buai sang pin ngah lai, lakha zong hmu men lai. Asinain Pathian an zum hlei lo ahcun Pathian le anmah lak i pehtlaihnak cu zeihmanh man ngei hlei lo. Mah ruangah Baibal kan cawn tikah, kan rel tikah Baibal hi cu kan sining kan nunning kan thlen khawhnak hi pekmi kan si. Kan sining kan i theihhngalhnak hnga caah khoika in ka ra, khoika in dah kan i thawk, kan i thawk i khoika in dah hram kan thawk ti kan theihhngalh khawh nakhnga ca cun tui semtirnak kha kal bak hau. Pathian nih van le vawlei a rak sersiamnak kong khan hram kan thawk lai i kanmah i tuah khawhmi zeihmanh um lo lio ah Pathian nih minung nih a kan ser. Mah bantukin a sin kan phak lei ding zong hi kanmah i tuah khawhnak si lo khin amah tu i tuah khawhmi khi si. Mi pakhat nih Jesuh sinah bia rak hal kha, Sayapa, zungzal nunnak ka hmuh khawh nakhnga caah zeidah ka tuah lai a rak ti. A minung hmanh kum 80 kum 100 lawng a nung dingmi nih cu zeitindah zungzal nunnak ka hmuh khawh nakhnga zei ka tuah lai? Zeitindah na tuah khawh lai? Si lo mei. A kanmah hmanh zungzal a nung lomi nih zungzal nunnak kan tuah khawhmi um lo. Zungzal nunnak a tuah khotu cu zungzal a nungmi pei hau cu Pathian nih tuah khawhmi kha si. Zeidah ka tuah lai ti bia a va halmi hrimhrim kha palh cang cu. Mah ruangah vancung ram ka kainak hnga caah zeitindah ka tuah lai a si lo. Bawipa tu nih a kan tuahpiak dih ti lei hi thaizing ah tampi kan chim ve dingmi cu si. Pathian kan kawl kan timi hi thla tampi ka cam tikah Pathian he kan i tong deuh lai, hla tampi ka sak tikah, thawngṭha tampi ka chim le ka rel tikah Pathian he kan i naih deuh lai ti khin cheukhat nih kan ruah. Rosary thlacamnak te hna novena tampi ka tuah chinchin ahcun Pathian he kan i naih chin ko lai ti khin kan rak ruah tawn. Biatak kan ti ahcun Pathian kan kawl kan kawl i kan vun hmuh chin ahcun ka kawl ruangah ka hmu kha a si lo i Bawipa tu nih zeitluk in dah a ka kawl keimah sinah a rat i zeitluk in dah keimah tong dingin a rat ti lei tu kha hmuh chinchin ah khi si. Keimah tu nih ka kawl chinchin tikah ka kawlnak kha a zor chinchin i amah i a ka kawlnak kha ka hmu chinchin. Mah kha biapi tukmi si. Kanmah lei nih thakchuah in taima i hnek buin rumro bakin kan i hnek i kan i pum i hetchet kan ti. Kanmah i hnek lengmang kha sau a nguh lai lo. Zarh khat maw zarh thla khat maw naa hnek kho lai. Mah nih cun ah zeihmanh a si hlei lo e na ti te lai. Mah na i hnek lio te khan na hmuh dingmi cu keimah i ka hnekmi nakin Bawipa tu nih pei a ka kawl deuh ko hi, a ka auh deuh ko hi, keimah i ka auh nakin amah nih a ka auh deuh, keimah i ka kawl nakin amah nih a ka kawl deuh, keimah i ka dawt nakin amah tu nih a ka dawt deuh. Mah tu kha tampi kan hmuh hau. Tucu kanmah lei tampi kan dawt khawh lawngah tampi a kan dawt te lai ti khan kan ruah. Tampi kan kawl lawngah tampi kan hmu te lai kan ti. Si lo. Tampi kan kawl tikah thluachuah tampi kan va kawl i thluachuah tampi hmu ding lawng tein kan va kawl cang cu. Kan kawl ding hmasa bik cu a thluachuah si lo, a petu amah kha kawl a si. Mah kha miak deuh. Si lo mawi. Amah tu kan van hmuh le cangka thluachuah vialte kha biapi si ti lo. Bawipa he nunṭi hi a nuam tuk i Vawlei lei zang khi cun sung rian si. Sinain Pathian nih Jesuh Khrih bia kan kamhmi vawlei i pekmi hnangam daihnak si lo. Keimah i kan pekmi a hmunmi hnangam daihnak co ti kha si. Nizan ah mithiang James i puai kan tuah. Zultu 12 lak i hmasa bik thitu si. U le nau hna inn lo vialte an kaltak Jesuh an zulh. Lakha le nga a lo, inn le lo le nga a lo. A donghnak ah cu mi nih an thah ve. Zei a miak? Pakhat hmanh miak lo. Vawlei lei kan zoh sungh rian si. Sungh a ṭuan. Sinain thlarau le an chung le kha lung tuk cang. Thawchuah tu kha zeihmanh phaisa khan sa herh ti lo. Inn ṭha lo ṭha zeihmanh sa herh ti lo. Jesuh Khrih ka ngeih cun a za ti cang. Ka thi zongah nuam ṭhiṭhiam. Nun zongah nuam ṭhiṭhiam. Paul nih cun zei kan ti? Thihnak le nunnak hi thingthei pum bantuk siseh zaw zeidah ka thim lai ti ka thei lo te. Ka nun zongah thawngṭha ka chim lai nan man tampi ṭhahnem lai. Ka thi zongah Bawipa Jesuh ka tong sawsawh lai. Aa khat ko ee. Nun zong ṭha, thi zong ṭha. Sung ti um ti lo. Mah nunnak kha kannih nih tu James te hna Paul te hna i nunnak kha Khrihfa vialte kan co dingmi khi kan co awk si cu kan ngei awk si. Mah ruangah thluachuah tampi hal lengmang tu si loin thluachuah petu Pathian tu kha a haltu si, a ngeitu si kha kan i zuam dingmi khi si. Pathian tu kan ngeih kha cun zeizong vialte kha teinak vialte ra cang, rumnak vialte kha ra cang, ṭhanchonak vialte kha ra cang. Thluachuah nakin thluachuah a petu Pathian tu kha ngeih kha kan i zuam lai. I sersiamnak khan van le vawlei sernak in kan thawk ko lai i Van le vawlei ser ta lo cu minung cu kan um thiam lo cu khoika kan um lai. Mah ruang van le vawlei ser ta hau cu kan va ca. Cawnpiaknak le thawngṭha chim hi tlawmpal te dang i te cu thawngṭha chim khi ka huam deuh cu. Kha van le vawlei sernak kha Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in a ngan pahnih a hme pali tiang si ko seh. Pathian nih van le vawlei ser tikah a ṭhen i a ṭhennak le a um rih lomi chamhnak ti khin phun tiin van le vawlei a sernak ah hram a thawk. A hme palinak ah mu. Ceunak cu a zoh i aa lawm. Cun ceunak le muihnak cu a ṭhen hna. Ceunak le muihnak cu a ṭhen hna ti. Nikhatnak. Minung nih ceunak cu kan duh asinain muihnak cu kan herh. Aa kop peng. Chun le zan kan timi hi aa ralchanmi sinain aa kop peng. Aa ṭuai peng. I ṭhen khawh khi si lo. Nunnak le thihnak kan ti zong khi thi kan duh lo ahcun rak nun lo lo kha ṭha deuh. Si lo maw? Rak nung hlah usih law thi zong cu zeihmanh ṭiak um lo. Thi zong cu um lo. Thi kan ton dingmi cu kan nun ruangah pei thi cu kan va ton cu hau cu. Thihnak le nunnak ti zong cu ṭhen khawh khi si lo, aa ṭuai peng. Asinain sining ah cu phun hnih cu si cu nun le thi ti cu i ṭhen kha si. I nizan ti mi te kan relmi kan cathiang zongah zei si? Belh bia na bia kha thlaici ṭha lo ah cu a va i a tu i an vun zoh ṭhan ah cu belh zong an kho dih. Sal hna nih zeiti Bawipa na lam ah belh tam tuk belh khi kan phawi dih lai maw ti. Phawi hlah u. Thlaici ṭha zong nan phawi dih sual lai, a rawk sual lai. Thlaici ṭha zong ṭhang ko seh, belh zong ṭhang ṭi ko seh ti. Khuaruahhar awk si. Lo rian kan ṭuan ah belh zong ṭhang ko seh timi pakhat hmanh kan um lo. A si khawh chung a ran a rannak in pei belh cu kan thah cu. Pathian nih cun ti lo, belh zong ṭhang ko seh ti. Mah kha tu kan cawn dingmi lawng te khi si. Kain le Abel unau an um i Kain nih a von thai i Kain zong kha ti tu Pathian si. Esau le Jakob unau zongah Jakob a naupa nih a hlen i mihlen pa Jakob zong cu ṭhang ko seh, kah ko seh ti cu Pathian si. Mah ruangah hi kanmah zongah ṭhatnak tuah a zuam lengmangmi a um. Voihnih kha cu chiatnak le ṭhatlonak le tuah a duh tukmi lungthin um cu. Mah kha Pathian nih zeiti a pahnih um ṭi ko hna seh ti duh cu. Khrihfa kan si tikah kan pawngkam ah khi zuri buaibai le mihrau au khuang le mi hnahnawh pek tu khi asiloah nu le pa ngaihchiatter peng zei ti awk in hman awk ṭha lo kan Voihnih kha cu ziah thi sawsawk lo ti bantuk khi kan ruat cu Pathian nih um ṭi ko hna kan timi si. Pathian nih a lung a tling. Muinak le ceunak ti cu aa dang peng cu chun le zan si cu mah hi ceunak cu chun si i muinak cu zan si. Mah cu Pathian nih a kan hin um ṭi ko hna seh ti cu. Biatak kan ti cu kan chung i ṭhatlonak vialte hi um ti hlah seh, ṭhatnak lawng nih um law seh tiah ṭhatlonak kha hlon lengmang u si law ṭhatnak zong kha hlon ti hlah. Jesuh Khrih nih zei kan ti? Na kut nih sualnak tuah cu tan na hlaw law, na mit nih sualnak tuah cu khuai na hlaw law ti. Mah bantuk in tuah taktak u si law, kan lei nih ṭhatlonak hol fatin in tan u si law, tan awk hmanh um ti lai lo, hika phan cang lai. Hika rak phan mi zong ahohmanh tlamtling pakhat hmanh kan um ti lai lo. Kan hngawng nih kan lu nih sualnak tuah cu tan ko, hngawng lu lo in khan um ko. Ngah ti lo cu. Mah ruah kan muinak a simi, muinak a simi kan hrawh le cangka ṭhatnak zong hrawh kha hau. Mah kha Pathian nih sian lomi si. Pathian nih cun zeiti a ṭhami nan hrawh sual lai kha phanmi si. Ṭhatnak hrawh ding hnak cun hrawh lo kha a duh tuk. Pathian nih lungfualnak thinsan kha si. Minung nih cu kan celh lo i ei mah bantuk te hna cu kan pawngkam ah ziahmi ṭha ṭha an nun tawi i ziahmi sual hna khi an nun sau ngai i ti te hna khi kan hmang cu. Ziah mi fel mi ṭha te cu mi sifak an si le nih thil ṭhalo a zuarmi le mi ṭhalo te hna cu an rum thluahmah. Kannih nih minung lei cu kan lungtawi cang cu mu. Biatak tiah cu kan sual palhnak ning in Bawipa nih rak kan hrawng sal cu kan thi diam cang. Mah ruangah ceunak hmun ah kha ṭhen khawh lo a rak ṭhen tinak si. Ia pahnihnak ṭhennak te kha kan van zoh lai i pakhat paruk pariat i number pasarihnak te kha ka rel piak. Cuticun Pathian nih cun van khuai cu a ser i a tang i a ummi ti le a cung i a ummi ti cu a ṭhen hna. Kha kha ni hnihnak si. A donghnak zongah cucu ni hnih ni a si ti. Zei le zei ṭhen a tang i a ummi ti le a cung i a ummi ti cu a ṭhen hna. Hika tlang le mei lang ti lo. Cunglei um ti le tanglei um ti ti kha Pathian nih a ṭhen ee ti. Cunglei ti um ruangah pei ruah ruah cu kan hmuh kho. Mi minung i an rak ruahnak ding i an ṭialmi si. Pathian nih a ser taktak ah kha minung pakhat nih va zoh le nih hmatan ṭin i va ṭial peng kha si lo cu mu. Minung i ruah ning aw cunglei zongah ti nganpi um, tanglei zongah ti nganpi um kho. Kha ni thumnak kha kan van zoh lai kan Bible in kal ding te khan ngan pakhat he pakua kha. Pathian nih cun van tang i a ummi ti cu hmunkhat ah i pum hna sehlaw vawlei kha hung lang seh tiah nawl a pek i cu bang cun a hung. Lawng. Van i ummi ti kha a tong ti lo i a tang i a ummi ti tu kha Pathian nih zei van ti? Van tang i a ummi tuna kha a cung i ummi ti le tang i ummi ti kan si cu tu cu a tang i ummi kha a tang i ummi ti kha hmunkhat ah i pum hna selaw vawlei kha hung lang seh ti tikah cuticun vawlei cu a hung si. Rilipi le vawlei a ṭhen. Sila ngoi ti le vawlei kha chuahter tlang kha chuahter le niamnak ah ti kha kal ti i a sannak ah kha tlang le vawlei kha hong lang seh ti cu bantuk cun a hung si. Mah ruangah vantang i um ti le vawlei le ti bang le ṭhen a chap si lo kha cu pakhat 14 19 hleiruknak kha kan rel piak. Cucaah Pathian nih cun ceunak ngan pipi pahnih hi a ser hna. Ni hi chun uktu dingah a ser i thlapa hi zan uktu dingah a ser. Arfi zong khi a ser hna. Ni, thlapa, arfi hna ser. Cucu a tangah zeiti nilinak a si. Van tuah khan zeihmanh um lomi ti si, van kaupi siseh ti. Mah a um lo, a um rih lomi ah khan ni kha khika siseh, thlapa khika siseh, arfi hna a chap si lo mei. Biakinn chung kha a lawng ti si. Sinan kha khung cheu si, khung kan chiah tikah khung kan chap si tikah um.